Apuni phone ke morom kora nishina ekbar Isor ke morom kori sabi na. Apuni phone ke morom koribo para nishina ekbar Isor laga word ke morom kori sabi na. Enika hole apuni laga life tu change hoi jabo ase. Etu dunia te youth life te para bishi manu giri ja manu thake de. Etu nimite whole ami khan laga whole life tu ami khan bura buri hoi ja laga time te tak bi ami khan gussa tu najane hoi jai. Bacha time te para ama baba pura Christian hoi kena ahi ja nimite ami khan tu Sunday school jai thake, dangor hoi jai kena ahile tu ami khan church te jai thake, ami khan pray kore, hoile bi etu para ami khan laga tradition ekta hoi kena bohi jai ami khan. Aru ami khan Sunday hoile tu church te jai koi kena ami khan jane ase. Aru ami khan problem kiba dukh pai ase koile tu pray koribo lage, pray para hi jite koi kena ami khan jane ase. Hoile bi ami khan laga life te blessing nai, kile ami khan laga life te experience eku nai. Etu ki sob tu ki nimite etu ahi ase koise koile tu ami khan Isor laga word tu najana nimite ase. Ami khan church tu ja ase, hodai din speaker para ki Isor kotha koa ase, sob tu ami khan huni ase. Hoile bi ami khan para ulai kena tu nopure, to ami khan kinika janibo? Ulai kena puri kena ami khan meditate kuri nasai, to hoile tu ami khan kinika etu word tu janibo? Ami khan word najana tak tu ami yate apni khan kiman jon fasting loi ase, etu khan bi moi koi ase. Apuni 10, 20 days loi kena 100 days bi loi thakibi, apni word najana tak tu apni yate para kiman repent kori kena confess kori kena ulaise koile bi apni temptation aha time te aru same giri jabole ase de. Hoile bi apni word janise koile ketia temptation ahibo, etu apni nijor para apni janibo paribo. Etu temptation ase, ami kinka overcome koribo lage, ami kinika walk koribo lage, ami nijor jani jabo. Hoile bi apni aru moi para word najana tak tu apni kiman days bi fasting loi thakibi, kiman bi sin confess kori thakibi, wapas ja time te temptation aha time te same aru giribole ase. Praise the Lord. Etu nimite ami apni khan ke kobole mon thakia tu fasting koribo lage, fasting tu koribo lage. Kile mane apni kiman bar, kiman din fasting koribo, kiman bar apni Isor laga close ahibo paribo, iman apni spiritually apni takat hoi kena jabole ase. Etu fasting tu bhal ase, etu word main ase de, word main ase. Etu nimite ami apni khan ke kobole mon thakia tu word tu morom kora manu ekta, word ke morom kora manu ekta hobo lage. Moi ekta apni khan la Bible la front page te ekta word likhibo dibole mon ase de, etu likhi lobi. Aru moi ekbar koi dibo, the more you spend time in the word of God, you become more powerful. Praise the Lord. Praise the Lord. Apni kiman time, apni la somoy kiman apni word pe bilabo, apni iman apni spiritually te powerful hobole ase. Hoile bi apni pray kuri thakise hoile bi, apni fasting loi thakise hoile bi, church te jai thakise hoile bi, apni word te apni laga time tu dia nai koise hoile tu apni gussa tu ki ase najane. Isor laga nature, Isor laga sob ki ase, apni laga Isor para apni ussa para tai laga mon para apni ke morom kori kena thake tu yate likhi kena ase, yate hai apni etu khuli kena nasa tak tu apni ketia bi nadikhibo. Hoile bi ketia apni etu ulai kena puri ase hobo, ketia apni etu sai ase hoi jabo, apni laga rasta tu apni clear hobole ase. Apni etu problems loi kena, "Ai, etu problems tu kinika koribo na? Etu problems tu ami laga life para hatibo na nai na? Etu counselor ekta etu para pray kori dile tu kinika na? Etu reverend para ami nimite pray kori dile kinika hobo na? Tai para moi ke kiba kobo neki?" Ha, bishi manu enika, ami khan biswasi manu hoikena, bhik manga manu ekta biswasi manu hoi jai to. Hoi, sob manu alag alag gift thake de. Hoi, manu logote pray lobo lage. Manu logote pray lobo lage, blessing pabo, healing pabo, bhal ase. Hoile bi, etu te ekla focus nokoribi na. Isor para to apni ke bless kori dibole mon ase. Isor para to already apni ke bless kori dise. Hoile bi, apni para to manu logote para hunibole mon ase to. Ha? Isor para to, jo ami apni ke healing kori dise de, apni ke bless kori dise de, apni laga prayer tu moi answer kori dise de. Hoile bi apni word najane. Kunba pastor para moi ke koi dile hi moi biswas koribo. Enika te thake to ami khan bishi manu. Etu nimite manu ke bishi bisare to, prophecy kora manu khan ke bishi bisare to ami khan. Etu nimite ami khan bhik manga manu biswas manu. Ketia apni apni work te wapas ahi jabo, ketia apni work te apni laga time phila shuru hoi jabo, etu din para apni rasta dikhibo paribo, etu ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu nimite ami khan laga youth laga life time te para ami khan bishi dream thake, bishi manu. Thik ami khan Isor laga work tu loi kena ami khan laga mon te rakhibole laga somoy te bishi manu time andas te phelai de. Phone te ajikali tu technology iman high hoi jaise, bishi manu phone para hi dabai kena rakhi loi. Apuni phone ke morom kora nishina ekbar Isor ke morom kori sabi na. Apuni phone ke morom koribo para nishina ekbar Isor laga word ke morom kori sabi na. Enika hole apuni laga life tu change hoi jabole ase to. Apuni nijor apuni janibole ase to etu laga din para. Hoile bi apuni para Isor para tu moi apuni ke morom ase de. Moi para tu apuni laga life tu already bachai di kena ase de. Healing tu already apuni laga hath te di kena ase de. Good health tu apuni ke di kena ase de. Blessing tu apuni laga hath te di kena ase de. Isor para tu already enika koi kena ase de. Apuni para tu Isor laga kotha nohune, etu nimite apuni ki ase na ase, Isor para apuni ke ki lagi ase na ase, Isor para ki apuni ke bless kori di kena ase, apuni najani kena ase de. Hoile bi apuni ketia work te ahibo, etu time te apuni etu clearly apuni laga rasta, Isor para ki apuni ke lagi ase, Isor para ki apuni ke di kena ase, etu apuni janibole ase. Praise the Lord. Hallelujah. Etu nimite bishi manu khan dream kore, phone te para sai kena, nohole bi kunba movie te sai kena, kunba actor, India te hoile tu ami khan Bollywood te tu Amitabh Bachchan, Shahrukh Khan khan iman ase. Etu khan saile tu etu khan nishina ekta famous hobole mon actor enika. Aru kunba modelers khan saile tu tai khan nishina ekta Miss World ulabole mon, Miss Universe ulabole mon. Ami khan laga mind te enika dreaming kori thake ami khan. Kunba politics khan, chief minister khan, prime minister khan dikhile tu, "Eh, moi bi enika thakile tu kiman bhal." Ami khan laga life te ami khan etu dreaming etu te hi time philai do na. To apni laga etu khan para apni laga idol bana laga bodoli Isor para apni laga idol banabi na. Isor laga age te ahibi na. Apni etu khan ke bhabna kora nishina Isor logote bhabna koribi na. Enika hole apni laga future te successful ahibole ase to. Hoile bi apni ketia mongso te para Isor para already apni ke dosra rasta te, apni ke bhal rasta te apni ke mati kena ase, hoile bi apni apni laga calling na sai kena apni manu ke, apni nijor ke manu ke loi kena comparing kori thakise bole tu apni ketia bi eku hobole naparibo. Kinika thakise enikai thaki jabo de. Hoile bi apni ketia apni laga etu life tu manu ke compare nokori kena apni laga life tu loi kena Isor ke focus dise bole apni laga rasta khuli bole ase. Apni laga family te kun ke bi kobo napara laga mon dukh thakia tu Isor para aji rati para apni ke bless kori dibole ase to. Hoile bi Isor para tu apni laga willing tu lagi ase. Apni laga hath te ase. Apni laga, apni para choose koribo nimite Isor para di kena ase. Ami khan Genesis te saile tu Adam aru Eve bi Isor para tu tai duijon ke muribole dibo nimite bana nohoi to. Manu khan para tu koi, Isor tu sob tu jana Isor ase, tu tai tu sin te giri jabo koina, Adam tu sin te giri jabo koina jani jani kile banaise? Nohoi to. Isor para tu ketia bi tai ke sin te muri jabo nimite, giri jabo nimite tai ke bana nai. Hoile bi Isor para choice dia de, tai para hi choice koribo, choice tu koribo najana nimite hi tu pap tu ahi jaise. Praise the Lord. Hallelujah. Etu nimite apni laga life te bi choice koribo nimite Isor para rakhi di kena ase de. Bhal rasta ase, biya rasta ase, kuntu hole apni choose koribole mon ase, etu apni laga hath te ase. Bishi manu biya rasta te berai thakibo, nisha pani khai kena club te alag alag rasta te berai thakibo, mota maiki biya, biya mota maiki pai jabo, aru Isor para etu ami nimite choose kori di kena kile rakhi dise ho? Isor para kile ami laga mota tu enika moi je dise ho? Bishi manu enika koi do. Apni nijor para bhal rasta ja nai, nijor para etu choose korise, last te apni Isor ke blame kore do. Etu enika nohoi, Isor para apni ke already choice, choose koribole apni ke di kena ase. Bhal biya hobo. Etu nimite apni ke, apni bhal biya apni janibo pare to. Hoile bi apni biya jani, jani kena tate hi thaki jabole mon. Tate para ulabo napare. Apni nijor para jana ase, etu biya ase. Etu para moi laga life te biya kuri ase. Etu para ami laga family te biya ani ase, jani ase. Hoile bi, kile etu overcome koribo napare? Isor laga ichha te bera bole tu word nathakile tu ketia bi berabo napare de. Word morom kura manu ekta hobo lage. Ami khan kiman bi famous hoi kena, kiman bi dangor hoi kena jabole, jai kena thakise koile bi, ami khan laga life te blessing pabo nimite, sorgo rajyo te jabo nimite tu Isor he ase. Tai logote wapas nahile tu eku chance nai de. Etu nimite ami khan